Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa bung 4. Pathen lungdei hinkho. Chang 1. Chuti ahile sopite, achaina keijin keihon Pakai Jesu a nangho chu kajol uva katilkhou nahiuve. Chutia chu Pathen lunglhaisahna dinga iti chon ding ham ti thudol chu keiho a kona nalah bang u, tua nachon bang bang u chun chon jom jingun, neiletseh jing jengun. Chang 2. Ajeh chu Pakai Jesu nangho ipi thu thu kapeh u, kathupeh chengseu chu nanghon nahenauve. Chang 3. Nangho nathen dingu chu Pathen lunglam ahi, hichu jona konin kikangseuvin. Chang 4. Chule Pathen helou chidang namdang ho banga huh pan louvin. Chang 5. Thengsel le jabolin nangma nangma belcheh phatea kivop je heleu chun ahi. Chang 6. Chonvalin koiman hiche thudol a hin asopi dohan bol dahen. Ajeh chu masanga nangho kaseipeh sau, kahettohsah sau banga chu hitiho phulah chu Pakai ahi. Chang 7. Pathen in eiho aboh dinga hilouva, atheng ding joh a eikou u ahibouve. Chang 8. Hijeh chun ajop lou chun mihem ajop lou hitalouvin, alhagao theng napepau Pathen chu ajop lou ahi. Chang 9. Kisopi ngailut thudol a vang hinsun louleng kinkhoh ahipoi. Ajeh chu khat le khat kingailut ding jeh Pathen a kona kihilsate nahiuve. Chang 10. Chule Macedonia gama cheng sopite chunga hichu nabol u ahi. Ahivangin sopite, katil nahiuve, hatlet in neilet chet leu chun kati. 11. Chule kathupeh bang u chun kangkhencha umje kichuh un, nangma kincheh kibol un, chule nakhut tah a nakitoh kihabol leu chun kati. 12. Chutile polama um miho chunga ngeikeicha a naum thei dingu ahi, chule lhahsamna naneilou hel dingu ahi. Pakai Jesu hung kit teng mithi le mihing. 13. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, aimimulte ho thudol helouva naum dingu kanompoi. 14. Jesu athin athoudoh kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu amatoh thakhatna ahinpui ding ahi, ti iheuve. 15. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, aimu masa ho sanga itinama jongle masa jo lou ding ihiuve. 16. Ajeh chu Pakai chu amatoh, a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoh a, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. 17. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu aimatih chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. 18. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in athu ngailha jouse dingin phatthei eiboh peh tauhen.